extra time. Never. Tartafile. Tartafile.
ke tloa la famile ga maila ba go dula fase ba loga leano le gore tate ga itswa ka gae a tswe semmušo ba bege lapa la gage ba ga maila ba ya go dula fase ba ya go boledišana mabapi le tabeng ya bakgekolo ba babedi ba ba boloketseng kua ga ga bo bona gomme mogala ba boloketse ka kerele gobane modimo a ka se kgone gore a boloka kua basadi ba gage ba le kgole le ena ga go le kudu ebile distance ya go swana le go tloga keremo go lekana le go ya mampho le ya go dula fase la rera taba e bakgekolo ba le ba tseba gore ba berekiwa jwang monna mollo mong ga e ba le basadi ge e le gore monna lo mmoloka ka lešakeng le botate mogolo age gona le basadi ba gage ba tshwanetse go ya go bolokela koo ka gore a ka se dule kua keremo a ne a nnošiane le tatage mola a be a ne le basadi ande le basadi ba ba šala morago ye ke e fa ba ga maila gore ba ya go bereka jwang ka metši ba ba le go kua gore ba tloge kua ba tle mo mogalabet wa bona a le go gona gobane ge ba ka se tloge ku gona le tlo tetamogela mokgwa wa tlhao le tlo tetamogela mathata a mantšhi godimo ga bana ba lena ba magareng gobane lena le ka senya ke go bolokwa le basadi ba lena maratate mogolo wa lena a se a bolokwa le basadi ba gage mo e le go gorogona gona le tlo kgona gore ge le ne le manyalo le ye go begela bokoko mamphogoge le fetša le tloge le ye go begela tate ka kere mo nago e ka se kgonagana ke tše ding tše di tlholang gore go be le tlhakatlhakano godimo ga taba e malapa a e lego gore tate ke ya gage ga a tsebe ka ga a boloketse keremo le tshwanetse le tle le motšhie le go mo gatiša le mo tsebiše malapa a gage fela ye e tlo nyaka ba ga maila ba e dulele fase ba e bereke semaila re bone gore dira eng ka lebaka la gore bakgekolo ba le ba ka sebe ba nnoši kudu that's why kokolo tlalana le reka ke bakgekolo ba gobane badimo ba ga bolena ba lla ba nyaka mogalabi wa bona mogalabi wa lla o nyaka bang o nyaka bakgekolo ba gage lapa la mogalabi le legolo le kae le mmanapiane Magwe ke mogekolo mathomo wa mpeo iya o boloketswe kua ka mo moraga ka gašebe ba ekae mo la tswang go tšea bogalabi mo re tswang go tšea mogalabi wa mathomo o boloketswe mo bie ko se be le kgale ka gore o ile a fetša a bile le seane iya mmangwana gagwe o bolokilwe mamphogo ke mogalabi o a tlileng seantlo sa mme mogolo jale o sa le mamphogo and then o sa le ka mo ba ile ba leka go mo tšea mare ga go bontse o ka re gole wa kgonega mogalabi gore a boloko kwa keremo ebile go ya ka ditlhaloso tša batswadi ebile taba gore yena ka bo yena o ile a re o nyaka go bolokwa le abutang ke ge tatago a sa ba ya ka kua ke ge tatago itse kereke ke nna le wena le ba bangwe ba maloba no re tlo e dulela fase ntate maila ra e bolela gobane ga bua le mogalabi o bona ba nne le pelaelo mabapi le tabeng ya go nyaka basadi ba gage ba theoga ba etla go bolokwa mo yena a le go gona ga go mo e pala go gona ke malapa mabedi ga kwane a tseba gabotse gore tate mogolo wa rena o kua ra ya go lokiša kua ra ka ra tšea mogalabi ra mo tsebiša malapa a gage a mabedi ra mmošetša keremo a robala ra tseba gore batswadi ba rena ba robetšime e ya kgonega ebile e ya lokišega age e tlono nyaka podi tše pedi podi ya go tswa ka lapeng le legolo podi ya go tswa ka lapeng la mmane and then ra tšea bakgekolo ba tate ra ba iša kua ka ge re tseba diphupu tša bona ge re dumelelana le ba ga maila ka moka gona go tlo ora gore re tlo ba ya bolla gobane mabitla a be a mabedi le ya mothomoteng then ra ya go boloka batswadi ba rena mo go nyakegang ga jale bothata bokana ngwetši wa bajwa tate mogolo wa bana ke department ya ka ke tlo tsena ka dikalafi godimo ga bona ke tlo laela fela bona ba ga maila le tla re ge ba foditse le tla bona gore le nte bogabuang fela ge ba foditse re nyaka ba fo re nyaka go be le khutso re nyaka lapa le agege re nyaka go be le tswelopele ka lapeng la bona re nyaka re ba tlhapiša disuswi le ba sepelang le lona le tloge mo go bona gore ba tle ba kgone le bona gore ba tle ba kgone go nyadiša bana ba bona ka ga bona tate a ka se kgone go ganelela ka gago ko mogolo o tshwanetse a tswe a šutlelele ngwana monnyane a le go bona ka gae gore go tle go kgone go ba le tswelopele fela ge e le gore mo a yang o a go tlhokomela ke bona tate ka mola emiša le tsone
Mrok. Kobela. A go banywe ba fela. Yeah. Le bona ba ke tlile le bona ka morago. A ba tipsine ke a gola mamogolo wa mmona. Le ena re tlo re go senyela go etla kana. Ke tlo ilukisha. Ke tlo ilukisha. Are yelele ba. Yelele ba ba ga malome baba. Yelele ba. Yelele ba ba ga malome baba. Yelele ngwane ga malome ngwane. Elele ngwa. Elele ngwane ga malome ngwa. Mahlangu ga Mahlangu go tswella Mogalabe August ya sepela le mokgekolo ana ga ke tsepela ke ya ga Masenya go tswella sello go na le gantse balla ba re monna modimo re thuša ka lebaka la re a hlaga a ke ya ga Mahlangu go ya ga Mahlangu go ne le bothata go ya ga Mahlangu go sepela selo ke reng ke tsena motseng wa ga Mahlangu ke gahlana le legwepane le le yapang ntlo le nyakang go bona le iwisha ga Mahlangu ge ke tsena ke a makala ke bona moleko mogolo wa noga ge ke tsena ga Mahlangu ke a makala badimo ba re kua ga Mahlangu ba tlo sokola bophelo ka
ke ya berekile yega mo kopanega le tšenna badimo ba mpontšhang tšona a ke bone bophelo a ke bone tšwelopele a ke bone tše botse ga gabolena ge ke sepela ke feta motse o motšhweu ka mogare ga motse o motšhweu ke bona bothata fela re ke ditlogele tšeo ke tsene ga gabolena kua ga mahlanku ba ekolotše lebotlelo le le be le na le ditlhare kua ga mahlanku go tsogile bothata bo bogolo ba gore bana ba ga mahlanku ga ba le boroko kua ga mahlanku go na le bothata bo bogolo ba phoofolo ya iapang ntlo ba nyakang go bona kgatla ngwana wa lekgarebe ka gare kua ga mahlanku go a kgwiwa kua ga mahlanku go na le bothata bo bogolo ba gore lenyalo a se ntho ba nyakang go e bona ka lebaka le legolo la gore ba berekile gore ka monagare ga lapa le la go tsoga tlhakatlhakana alright moya gore go na le bothata bo bogolo ba gore ka mo la lapelela ke lapa la medimo ke lapa la mošana badimo ba lla ba re diaparo tše tate mogolo wa bona a beng a diapara tša bogoši di kae lenaka le sepetse le tšere ke bakgekolo ba le berekile ka tsela ye sego ya maleba e le ge ba nyaka go bona malapa a mogala ba tswalelwa alright ke a nyaka mo ke gatlana le mogalabe tate mogolo o a lla ka re nna ko auguste ngwanaka fela mola metseng ya ga mahlanku ga ke gona ke swere tsela ke nyaka go tla gae go tseša ba ga mahlanku gore ke tlhokofaletše kae o tlhokofaletše kae o tlhokofaletše mamelodi ke la maamo tate mogolo a tlhokofaletšeng gona gobane badimo ba re lapa le a tlhokofetseng go lona ga ba le tsebe ke la mahlanku o be a monyetše mmanong lapa le a ba le tsebe tate mogolo wa rena e le go kgoši o tlhokofaletše lapeng le e leng gore ke la mosadi o ba sebe a monyala ba ka mahlanku ka morago ga gore tate mogolo wa rena a tlhokofalele kua lapeng la mmane le ile la bua la ya go nyala mmane go ra re motho o la se mmane a lena mose a ke re ge re bala ngwetši ye re e nyetšeng ande mosadi wa seng a nyalwa re mmitša nyatsi ande ge tate mogolo a ka tlhokofalela ka lapeng la gage go ra re go tsoga bothata go tsoga tlhakatlhakano sedimong ande monna ga a tlhokofaletše ka motseng wa nyatsi re montšha jwang magagešo nako nngwe re bolaya ke go no tlhoka nnete fela re ka se re re ne mmane re se ra monyala mosadi wa seng a nyalwa wa beng a dula le mogalabe re ka se mmitse gore ke ngwetšiso la nka re se ra monyala ande ge tate mogolo wa rena e le ketapele a tlhokofalela ka lapeng la mosadi wa seng a monyala go tsoga tlhakatlhakano gone ba le mola ga mahlanku ga go ne kwano gone ba le mola ga mahlanku ga go ne nto e lokang gone ba le ka mola ga mahlanku ba phela ka dillo batho ba ba nyaka thuso mara badimo ba re ke ya go ba thusa jwang ka lebaka la tate mogolo wa bona o lla se gona batho ba ga mahlanku ba bolaya ko go phasa ba rapetše ba sepetse dingaka a go ne nto e lokang re swanetse re nyaka go tseba gore na tate mogolo wa rena auguste ga re tlaiša ga so o a ya sa re hlokomele
Why koma ya ga mahlangu ye e beng e tswa e sa tlhwe e sa tswa? Ke eng se se tswaletseng koma ya ga mahlangu? Magagesho ke nyaka go hlalosa ntho nngwe. Ntho e bitswang koma o ska e thoma wa e tlogela. Ge o ka thoma koma wa e tlogela gare o tlo ba le bothata. Ke nyaka go botsa le ba ba reng badimo ba re ba ntshe dikoma. Ke nyaka go botsa le lena bo magolo. Ke nyaka le ntheetšeng bo magolo mangaka setšhaba. Ntho e bitswang koma ge o ka re o thwele ba re badimo ba gago ba re o ntšhe koma o tsebe gore go o ka ntšhe koma ya mathomo o e ntšhe go fitlhelela o e hwa ka gore go o ka tla wa ntšha koma ngwago wa bua ba re ga o sa ntšha koma bana ba gago ba tlo hwa ka moka. Why ke bolela so? Koma ye nngwe le ye nngwe ga e yalo ga re hlaba kgomo. Koma e phaswa ka madi. So ge e le gore lena le tlo stopa go ntšha koma le nyaka go tshologe a mang. Le ka sepela dikoma tše ka mokana ga tsona le tlo bona motho mo le mong a ntšhang koma ge koma e yalo ga o hlaba kgomo. And then ge re emiša go ntšha koma gore re santse go hlokofa le batho ke ntho e diregang ka mahlangu ba fela ga mahlangu ba hokofala ka mahu a semane. Mahu a sa kwešišagaleng a ba gona ga mahlangu ka lebaka la gore naka lela la koma ga bo bona le ya tetlhabela lona. So tharollo re dira eng? Solution ya ga mahlangu ke eng? Ba mahlangu ba swanetse ba bolele le kgoši wa bona o mogolo a ba hlamele le naka la tate mogolo wa bona le a beng a le tseba le le gona le e leng gore le bele le ntšha dikoma kgorong ya ga bo bone go go tima mollo o leng gona. Lenkwile re ke reng bo magolo ompana nna a ke ntšhe koma ke swara dikoma ga ke ntšhe koma ke swara dikoma gobane ke a tseba re ge nka thoma ka re ke ntšha koma go lara a ke sa ema ge ke fetsa go ntšha koma ke hlokofala a botse o atla goba ngwana ka wa mathomo o atla ramogolo wa bana o tšea lenaka lela o apele koma ga e eme. That's why molao wa koma ba re e tswa mošate gobane ba tseba gore mošate o ka se tsogile o emišitše go ntšha koma. So ga mahlangu koma e eme ga mahlangu lenaka le tšere ga mahlangu badimo ba le ba tsogile maatla tlhare tšela di leng ka gare ga lenaka lela di a boa di a tetlhabela di a bolaya. And-e bothata go ne ngwane o motee ba motšering o e leng gore ba mmerekiša ba tsena ka ena ka molapeng. Sesi shu wena nke ba o nyetše galo go diragetšeng ka wena? Mina angazi yazi umphendula ngithini angazi miki angazi baba. Sesi nna ga ke bina mo a ke go bone o le motho o santseng o sokoma o bohlale mo e leng gore nke ba o le kgole ka bohlale ba gago o bohlale mo e leng gore nke ba o tsošitše lapa la geno o bohlale mo e leng gore lapa la gano le ka sewela fetoga marope wena o le gona badimo ba go file mahlatse ba go file mahlogonono ke mo ba reng ema o emaemela lapa la geno o letiše ka lebaka la re bothata ba mola kgorong ba berekile mabitla a bana ba e leng gore ke a banna. Lapa lela la geno le a go kgatlha ge o lebeletše lapa la mmago so o bona eng o no ba o le lebeletše so sesi? Mina ngibona amarubi ayazi sihlukile kunabanye abantu la asifani nabanye abantu nje mara ngiyazama ukuzama ngoba maningi amabhizinisi engiwazamako ngiyabhala ngenza izinto eziningi mara mpati hayi mana aperform utholile o ka se loke sesi e re ke nyake thokolosi e e romilweng ke nyake go tseba gore gabotse e tlhotše ka mang ba e dirile ka mang ka molagare ga lapa ye e tšeang tšhelete. Dumela mara si dumela
diragalang a se yona Magolo a se yona ge tšhombi ya gagwe go nyaka a ye go tlogele o ye ga e fihle go bolediše go ne mathata kua gae a santse le lebane le ona Magolo ge le bina mo nyakang mathata a gae nyakang mathata a metswalela bolemi batho ba tlo kgwa le le gona gobane lena mo ga le bina le ya sega le ya bolela so ke kgopela re bineng bo Magolo
raloke re tlo bereka ga boima re tlo bereka ga boima kudu lebaka e le le batho ba ba berekang ba ga Mahlangu ga se batho ba kgole re bethwa ka tlhare tša kgausu re betha ke batho ba kgausu go riaga bua mmo yale badimo bang bosanglele bang thumeleswa badimo bang bosanglele bang thumeleswa badimo ba re tsoga ngwana ka ke go romeleswa badimo ba re tsoga ngwana ke go romeleswa ba ka ba mpitša bohle go ban romeleswa badimo ba re tsoga go se le re go romeleswa ba ba mpitša bohle go ban thomeleswa ba ba mpitša ke letši ban thomeleswa badimo ba mpitša ke letši ban thomeleswa badimo ba re tsoga ngwana ke re go romeleswa badimo ba re tsoga go se le re go romeleswa ba ba re tsoša bohle go ba re romeleswa ba re tsoga go se le re go romeleswa ba ba re tsoga go se le re go romeleswa badimo ba ntsoša ke letši ba thomeleswa badimo ba ntsoša ke letši ba thomeleswa ba ba re tsoga ngwana ka re go romelega ngwana badimo ba mposanglele ba thomeleswa ba re tsoša re letši ba re romeleswa ba re tsoša re letši ba re romeleswa ya batho ba swara ke badimo banna ba lena ba kae ba bitsang badimo ba lena ba selenta ga tle magolo re moletšete ke nyaka go tsena ka mo go Mahlangu Daniel re ga nyalo mfo Mtola Daniel ke gopela le beseng le bitse mo magolo a gone mo magolo ba ba ka reng ba binne ba se ke ba bona letšatši le subetše re thomile koša bošego ka mo ke gopela le ba bitse ka moka batle mo košeng mo a gone motho a ka reng e tšere a tšhaiša ke bošego a fihlile a thomile koša ka 6 o ka se bile koša awara wa bua wa tsamaya wa re ke bošego o le koša tše dingwe magolo re laola ke seemo a re laole ke rena so re ka seno re sa tsena ebile ra be ra bua ra tswa ra re ke bošego ka gore le lena nako ngwe le tlo bina ya ba bošego then rena re a dula ra kgotlelela a tle magolo mo wa bona lapa la go tshwana le la ga Mahlangu a le welwe staff le na le bothata ba ga Mahlangu ba le bothata le sa le mo ga Mahlangu family ena le bonang e leng mola ke reng ke ya Mahlangu a ba ne boroko ba ya polotse mabotlelo ga ga bona mabotlelo a neng dipidi ka gare mmereko bothata re feng koša ga re moletšetšeng yele welele ngwana welela ba welele welele ngwana welela one le re le tsa efe
zabango. Yala pande zabangoma.
babedi ba basadi ba tle ga Mahlangu ke boletse ka re lapa lela ga se lapa le le right go epetswe dilo ba di kgweditše go epetswe dipili ba di kgweditše go bolailwe batho ka gare ga lapa lela ba na le leswiswi tatemogolo ga a gona koma ga e sa tswa dira di ba šetše morago diaparo tsa tatemogolo di timetše go nyakega fela tharollo ya gore kgoro ya ga Mahlangu re tswe ka gare ga dikotsi dipolao tša dithipa go tšhelelwa dipoisene moleko mogolo wa go kgola ka gare ga dikoloi bothata ba gore batho ba kgwe ba ne le bothata ba go latlhegela ke mogopolo re na bole re le mangaka re o dirang gare ga kgoro ye batho ba modimo ba tlile mo ba na le selelo sa gore a re robale ba na le selelo sa gore dilo tša bona ga di loke se se šuwalla o re kry-a business sa ka ga e loke a go lle se se ya nno šigolola le masogana ka lebaka la gore lapa la ka bo bona le phela le phoofolo
a gona gore dilo di ka loka lapa la bo bona le na le leswiswi la makhu a gona gore dilo tša bona di ka loka maswiswi a fapana re na le maswiswi a fapanang re na le leswiswi la ge e le gore lapa le bile le makhu a mantšhi le nyaka go hlatswiwa re na le leswiswi la ge motho a tlhokofaletše ke molekane re na le leswiswi la gore o le ngaka o sepele o ye go gata ka lapeng le le tšhilafetšeng re na le leswiswi le le hlolang ke baloi godimo ga mebele ya rena re na le leswiswi le le nyakang kgomo gore go tla go hlapiwa ka gare ga lapa re na le leswiswi le ka setebele sa ga mahlangu le tlošang ke seboiso ka gare ga lapa ge go ne le dilo jale lapa le la ge ke le lebeletše lapa le la le na le meriti ya bakhu ba bantšhi ba tlang ka molagane a gone gore badudi ba ka robala ba ba le boroko ka gare ga lapa lela bana ba lapa lela ga gone kwano bana ba lapa lela go tsogile ntwa mogala bone malapa a mabedi fela se se kgatlhang kore malapa a mabedi a go na le kwano ka gare bothata bo bogolo bo godimo ga bana ene ka lapeng le legolo ke nyaka banna mo ke ba botse re o dirang o ka tsena bakhula molato ga o gona o ka tsena bakhula a go tle o mongwe a tlo berekang le bakhula ya no mo magolo a fa le tlile thoso basadi go sa sa letlolla la ra le rutiwe selwa ke tope basadi ya lapa ka le swana le le ba di epeletše dipili ka gae ba di epolotše ba ile ba epolola lebotlelo ba kry-a le ne le dipili ba kry-a le ne le ditlhare ka gare mmereko wa sepili ke gore ka gare ga lapa leo ba tla ba itiele gadima mmereko wa sepili ke gore ba kgone go bona ntong mo dingwe ye e diragalang ka gare ga lapa leo re tshwanetse re ya go nyaka sepili re se bereka ka moemi le motswalela dipoo ntane re tswalle se batho ba ba se bonang ka gare ga lapa le e le go laga mahlango lapa le le nyaka mohlapafifi le ne le swiswi ka bolona le nyaka gore ge le yaka go lona le kgaše ka mpoko gobane bothata bo boleng ka mola gare ga lapa lela le sedimo ge se tla ka mola se tla ka go befela gobane ba bona lapa la bona le thomile go fetoga boralokelo ba balong tabeng ya kwano re ka se ba gapeletše go kwana mara ba swanetse go feleletša ba kwana ka lebaka la re ga re bereka ditaelo tše re nyaka go bona re wina ba sepetse dingaka tše ntšhi ntate bakhula a senke ba kry-a thušo ka bona gore go bohlokwa batle mo ke tle ke re ge ke ya go bereka motse wa bona nna jale ka ngaka ke be ke bone gore ke ya go tsena jwang ka mola kgorong e la ga bo bona lapa lela la ga bo bona la ga mahlanku ge ke bina mo ke tshwenya ke sekhwama sa ditaola ke tshwenya ke lerumo ke tshwenya ke lenaka la koma ke tshwenya ke diaparo tša tate lethebo le le timetseng ka gare ga lapa badimo ba mpotša re meropa e e swanetse e tle ye go lla ga mahlanku re phekola kgoro ga mahlanku re setse re tlošitše dilo tše di leng ka kua lapeng lena bagalabe ba bolala polelo medimo a bo bona a sanka ya sokola mara bana ba bona ba sokola re tshwanetse re ye go ba hlapiša re tlotše dithokolosi tše e leng gore ba ba reile ka tšona gobane ba bang ba bona ge ke ba lebeletše mo a se mo nkebeng ba le gona go nua le go etla sese ke mmotša ke re wena o motho wa di-business a se wena nkebeng o lela o dutse mo lekgono o re dilo tša ka diloke banna ba ba ga mahlanku ba ne le mahlatse a mantšhi kudu mara bothata ke tabeng e ke ba botšang ke re go swanetse go ye go nyakiwa lenaka la koma la tate mogolo wa bona gobane koma ye ile ya tswa e ya tsebagala and then a gone gore re ka emiša go ya le ka mokgwa e leng gore emi ka gona gobane badimo ba ga bo bona ba enyaka jale re ya go bereka so bakhula mo bekeng re ya tsamaya ro reka ditaelo ka ditaelo tše di leng mo re ka se le kgone lapane gobane ba di berekile ka ditaelo tša gae le nyaka ditaelo tša go tswa ka ntle gore di tle di kgone gore ga di ya go tsena ka molagare ga lapa lela di kgone go lwantšhana le noga ye e kitimang di kgone go lwantšhana le thokolosi e ba e romelang gore e tsenele makgareng di kgone go lwantšhana le bothata ba gore bakhuba ba bang ka gare ga dikoloi ba bitše ba bang gore ba tle ba tlhokofala lehu le gona go nyakega motswalela lehu re nyaka mohlare o bitswang motswalela lehu re emiše lehu le magagašo lehu modimo a ka se bolae bana a re kgwen re le bagalabe le bakgekolo re di bone badimo a ba bolae motho a bolayang ke moloi lapa le le sa fetse ke moloi lapa le le bolaya ke dira le lapa le le na le bothata bo bogolo ba gore motho a ba bolayang wa ba tseba o tseba le badimo ba ga bo bona o tseba ntongwe lengwe ka molagare ga lapa fela ka ge ke le ngaka a ke seke ka ntšha motho ke mang ke tshepe ditaelo tšaka
ke ba bontsha gore ka mokgwa ba sepetseng ka gona batho ba modimo ke ba berekele bona ba tlatle ba nteboga gobane ba lapile le tšhelete ga e sa le gona gobane ba lapile ka lebaka la gore ge ba iya mo ba botsa gabotse ba re ntho e leng ka mona re ka se kgone jale na batho ba modimo ba swanetse ba sokole dingaka re le gona na ge batho ba sene tšhelete re santse re seke ra ba thuša na ge batho ba tlhaka re santse re no ba tlogela fela na ntho e leng ka mola ke sephedi ande e tlo kgatla o motee ka gare ga lapa ge o ka bona ga geno go ne le ntlo e lata more than 20 years go sene diphetogo yemelelang la bona ga geno le pakile ditena go fetile 5 years yemelelang la bona le tšhetšisanta mola e palela ko go bereka yemelelang go ne ntongwe e sepelang ka mola gare ga lapa e tembileng se sengwe batho ba ba berekile ba ba trekile batho ba ntongwe le ngwe ye e bolelwang ye e leng gore re bolela le ba ka mahlanku motho a ba berekang ka dilo tšeo thieleditšeo wa bago mara se se nkgatlhang go ne moteo wa ga bo bona šetseng a ba boditse gore ke dirang ka gore nna a ke tshepetša ka ditlhare ke bona gore ge ke romela marumo a ka ga ya ntweng a boa le mang a ke re ga re bereka letlo re le bereka gore ke lwa le mang re no re monna e re yeo re nyakela ba ja lapa le la ka mahlanku gobane e ka sebe motho o motee ya fetša lapa se se diagang ka molapeng le la sekgatlhe se se diagang ka mogare ga lapa lela se kuša bohloko bagalabe ba gašo ba ga mahlanku ke tekemišaditše go le thuša ande a ke nyake go le lefiša selo ga jale ke nyaka go le thuša le thušege le batho ge le thušegile le tlono leboga ke nyaka go tseba ba gašo ke eng se se botse se se diregang ka kua sese a sikho le ne mengwaga mekae lapa le letshwenya suka nini 2021 angithoma ngalo owathoma ubhubha wabhubha 2021 ngithoma lapho ya wabhubha 2021 sana 2021 from 2021 wabhubha i-20 lamcala after there ngathi kwenza unyaka olandelako kwabhubha i-lastborn engilandelako and then ke after lokho ukufa kwakhona bekushiyana nga 3 months wabuye watshentsha kwashiyana nga 2 months wabuye watshentsha kwashiyana nga 1 month angithi mize yi-2 betha ngapha inyanga le sibulunga ngapha inyanga le elandelako sibulunga kwathoma zathi veke kwathoma zathi 1 day oyi-1 nakasemoshara oyi-1 uyafana kosa iyeshe ize naye oyi-1 uyaphuma ziyaphambana papa golebo ntho e leng ka balala pelelela nka no ba ke le ngwana mara ke se ka tegalala mmereko ga ka tepha ona ke o file ke badimo ke swanetse ke ye ka lapelle lapa le le tlo fela ka moka ge re ka se le tlhokomele gona ntwe e betha ga mmamogolo e betha ga mmane ga mmamogolo ga ba sa beile stopong mošareng ga mmane o mongwe wa tlhokofala ke swanetse ke ye go tima ntwe e leng gona gore ke tlo e tima ka la bokae ga ke tlo bolela gobane ba re ileng ntwe ga ba kgole ba gona ba sa phela no ke tlo ya no go ya nka se ba romele ba nnoši ke tlo ya le bona ke ye go bona ntwe e leng gore ya direga mo lekgolong dilo tse le diapolotseng di kae le di šaile gae ke tlo dia so mo bekeng ke tlo tla ka bolema e re ko nyakang ditlhare nna ke tsepa badimo baka ge ke kgwile ke tlabe ke kgwela badimo baka mara nka se dumele gore batho ba tla išege sore le gona o ra gore batho ba boloke molobela bona ga mmamogolo go ne lehu
ga mmane go hlokofala o moo go feta 3 months ga mmane ga go e ba le lehu ga mmamogolo ba boloka ihashe di a fapana go ne bothata ya thušoši re ya go lwa le nto e leng ka mola ge e le setholwane re tla lwa le sona a go nengwe polane batho ba ba swantse ba be le bophelo batho ba ga ba tlo tlaiša ke boke baloi go na le se e leng gore re swantse re se dire jale ka mangaka go emela batho ba gabo rena go lwela setšhaba sa gabo rena makweng o kae makweng gore re le wena o tlo ya le rena go na le batho ba ba tlhokofetseng ba latlhegela ke mogopolo sepho ke mang o bolaile ke eng ena wahlangahlangana ecedela ngelanga lakhe lokugcina into eyikhulumako wathi ubona abantu baphethe imkhondo bayamhlaba waba kuphela kwakhe alright ge ke fitla kua ga e re o nyaka lerumo mokhondo wa tate mogolo re ya go nyaka ditaola tse badimo ba mpontšhang tsona mo a kere diaparo tša tate tša bogoši ba ditšere tsona a kere diaparo tša tate ba ditšere ba tsere diaparo le manaka ka moka le tše papa beng a di berekišeng ke die kamo mama baba ba tsere dilo ka moka kaofela dilo tsa tata tse ba o di feletse kae bele diaparo tša bogoši diaparo tsa bogoši lenaka la koo kaofela marumo a gage ka moka ka moka nna ge ke bina mo ke bona lerumo le le berekilweng ke bona lerumo le le fetšang batho ka gae ke bona e le lona le le tlhabang ka lebaka la gore ke rile ge ke bina mo ka dithebere tša tate ba ditšeri mara ga gone molato batho ba ba tšereng dilo tše ba lemogile gore moya wa tata go lena o a tlaišega o mo tseleng jale re o tšea ra go bea gabotse ra mo robatsa tata a dula gabotse a tla a lwa le motho a tšereng dilo tša gage o tlo lwa ntwa go ne gore o tlo dula mokgori ya motsoša ra re tsoga e le lena bana ba gage la re sepela o ye gore lwena la mmolediša ka sega gabo lena la re tate o ka se re tliše mo lefaseng wa tla wa re latlha tate o ka se re tliše mo wa tla wa re fa managa tate sepela go lwa ntwa le ba ba bolayang malapa gago o tlo tsoga ke tlo ba fa daiti magagešo ya gore ke ye ke ba thuše malefo ke kgopelano gore o ba bone ka moganyane re bolele le bona go le lo tše dingka senape ke diphatlalantšha mo setšhabeng ka lebaka la re taba tša bona di boima ba go batša ke batho ba ka gae jale ke swantse ke berekane le batho ba ba ka gae ba tswelele molaleng a ke re bona ke dikonokono ke di-stering bona ga ba kgone ke motho bona ba re ba diile ba gone mo ba sepelang gona ke so re santse re ba bontšhe gore modimo ga a latlhe ngwana bage jale ke ya go katana le motho wa reng yena ke stering le yena a rwale mobu ka sefega a bone gore badimo a ba bapale re santse re ba lwele taelo e re tšeele motho a tshwenyang family e dule gabotse e khutše batho ga ba tlo rwala mobu ba se ba ria selo setlhare se nkgatla ka gore a re re wena o riileng re no re o a bolaileng le yena tate mogolo mo lwena tate mogolo a re lwena malefo ya le bona ka mo abatsenele ntate le kwa tsipaganyana aelewe nkopelele ngwana malopo ngaka ga e lape tsoga mfo aelewe tsoga bisa ngwana galela
so ke nyaka batho ba sware ke moo ka gore batho ba ga baloi ba mo ba latlhegetše ke mokgekolo jwana o sa leng a latlhega ngwaga go feta mokgekolo re reng ga re bina mo meropa elela re mmonang a tletla ka gare ga sethoga a takanang le mengana mara fela dira bantlhoi ba ratang go bona mohla mokgekolo a kry-agala ba nyaka go bona a kry-agala a robetse fela medimo re ngwana ka nyakang le tišitše gobane mokgekolo ge ke lebeletse ke motho e leng gore baloi ba nyaka go bona a bolaiwa ba mbitša ba mo isa ka gare ga dithoga ba mbiletša kgausi le noka ba nyakile ba community ba paletše ko o ka kry-a mara seaparo sa gage se bonala se kry-agala ka gare ga sethoga badimo ba re ngwana ka gore o sa yong ko o thuše ba ga baloi ge ke tsena kgorong ya baloi ke gahlana le bothata ba lepheko le wa e lego gore le tšere mokgekolo ka gare ga lapa la mo iša godimo ga tabeng ya gore a ye go nyakana le dikotikoti gante mokgekolo o sepela a timetšiwa ge re nyakana le mokgekolo ko kwa gore na mangelo ya mpotša gore no ngwana ka motho le monyakangwa ba mo chiftile gausi le kua a dula go gona ba rata go bona mohlang go kry-agala koko ke bona marapo ba kae ba gago ba ga baloi ba kae tate o tsamang noši ba ka maina a ke le pleke la bona ke mo go nyelela ga o ka reta ba bane ba tlo kgona go fetola le ngaka o tlo loka ke le ditilo šedile o ka re ba shiftile batsane estane mo tsere ba ba tswa go tsane ba bane ya se ke ratla ka moka kere go lo tla ba bane ba tlo go fetola le ngaka ga bolela ke feletse ke pletile prof timeletšwe ge re bina mo magagešo re nyakana le koko
badimo ba mpontšha gore koko ge re ka nyaka re kgolofetše re ka mokgwetša fela ge re ka thuša bagabalong ge re ka bereka ka thata gobane go timeleng ka koko go šetše go berekile ditaelo tše dintšhi mara koko ga a tswelele koko ge ke mo lebeletse go tsweng ga gage ke bona a tsena ka gare ga sethoga ke bona koko a sepela feta kgausi le merula e metelele kgausi le noka ke bona koko a boa go e ba le banna ba babedi ba ba bonalang ba montšha ka gare ga sethoga ba mo tšea ke bona bothata godimo ga koko ga ke nyaka badimo ba mpontšha gore mokgekolo ge le ka se tlhokomele go na le kgonagalo e ntšhi ye gore le tle le mo kry-e a le ka gare ga sethoga a bolaile ke batho bana ba gage ba tle ba kgwetse marago ke makatša kore ge ke nyaka koko ke bona bakgo ba bantšhi ke bona bothata bo bogolo ba gore o mokgekolo ga botse ge ke mo lebeletše go na le moleko wa saue se ba mmethileng ka sona ga lebe ba mo timetša ba nyaka go bona a tsamaya ba ga ba loi ke tlo dia so nna ke tlo le nyakiša ena ke tlo le nyakiša ena naga ya gabo lena e swanetše e berekiwe naga ya gabo lena e timetša batho naga ya gabo lena go tlhatla batho ba di dira o kare ba gapa dikgomo ba di dira o kare ke badiši ba dikgomo gane ga se badiši ba dikgomo ke batho ba ba tšeang batho nageng ya gabo lena badimo ba mpantšha gabotse gore mokgekolo ga se yana wa mathomo a timelang batho ba ke bolelang ka bona ba bolaile mokgekolo wa sepetseng le ngwana a kry-agala a tlhokofetse le marapo bagala ba ba mpontšha gabotse gore kua nageng ya gabo lena go na le ditopela le di utswa batho jale ko bereka so ke ya go nyakana le koko ga go tlo ba bonolo le seke la mphelela pelo mara fela ke ya go ntšha mašone a ka ke tsebang gore ba ya go nyaka a ka ke tsebang gore ga re šetse re tsene sethoga re nyaka re nyakana le motho ke a tseba re ka kry-a se sengwe ke ya go berekana le mmereko wa koko ke berekana le ditlhare tša gore ke bule tsela gobane dilo tša koko di ka gare ga diswiswi le dikile batho ba modimo a senke la dula fase le sepetse dingaka le nyakana le mokgekolo ebile mogala bo wa ba tswa ka gare ga lapa ka lebaka la taba mokgekolo e re ke dienso go bagolo ke nyaka batho ba go ya go nyaka motho ene ba seke ba mpotsa ka tšhelete dijo a batle mo la tsa bo magolo ne nto ke le botsang yona everyday ke re tlang mo le dulang fase setšhaba se se le lebeletše go tsatsa motho ga e tla re nna ke tsebe selo ba boele divideong tšaka gore na monna wa modimo ba sa bitše batho ba re batla ba rute mmereko ba gana na go le batho ba bangwe ba fela ba re bona a ba tsebe selo a le tsebe selo because a le nyake go tseba batamela manna a dijo a di gona le kgono matopo setotwana sa kgogolo kgono a se gona matome na ba bona batswadi ba ba nyaka mokgekolo ande ba mo nyaka ka go hlomoga pelo re ya go dula fase nna le lena re ya go lebelela ditsela tša rena ditsela di bofile go na le tsela ye mokgekolo a tswileng ka yona ba itswaletšeng gore ge lenyaka le diswiswile mokgekolo o tšere ke batho ba babedi be ba apereta sekoutu tše brown so go ya kua go a go nyaka mokgekolo ga go tlo ba bonolo setšhaba se rile se nyaka mokgekolo sa kry-a seaparo sa gage ka gare ga sethoga batho ba modimo ba tlela ke moleko ola o leng gona wa ba timetša ba setho ba sa mo kry-a gane mokgekolo ba se kgole le bona ba mmeile matšatši a mararo ba nyaka go bona gore go dirang ba motšhifta so mokgekolo ko kwa rena ga ke le botšeng lena ditaola bo magolo lene badimo ke nako gore badimo ba bereke matome wa tseba go kaone o nyake gore ke paletswe ke nyakile go kaone o nyake gore ke paletswe mara ke nyakile wa tseba ke nyakile fela ke paletswe ke ye ba ba e dirileng batho ba ba modimo ba sepetse dingaka ba sepetse ba porofeta e se ka taba ya go rata ga bona e le ka taba ya go kwa bohloko ba nyaka motswadi ya bona ene a ke ba soo ba na le right ya go dira seo ka lebaka la re a gona gore motho a ka timela ra seema ena so nka se le botse gore o nyakela kae gobane re gare ga batho re gare ga dira setšhaba se ba beng ba nyaka le sona go lelo moteo e leng gore o a tseba gore ba etsa ko tšhifta mokgekolo le moišeng peleke ya gona ke malapa a mantšhi a ileng a timelela ke batho gomme batho ba re ge ba nyaka ba feta motho gona mo tšatši le lengwe ba no bakela ba re motho ola ba mmeile
ke bolela ka taba maloba be re nyakisha ba bang ke ba ka mompana more ke ba ka ba tso berekela ke maloko ge re nyaka motho ola batho ba tswa go mmolaya mo ba mmolayang ba fetša ba motlema ka terata gausu le tsela mo setšhaba se beng se feta go so magagešo a re lweng ntwa a re reng ge re rapela re feleng re rapediša fase lefase le le senyegile lefase le ga le sala gabotse dilo ga di sa sepela gabotse batho ba sa šia go bolaya batho molao wa lefase le nke o tie nke re reng ge re rapela re rapedišeng gore molao wa lefase le o tie ene batho ba tšhabe molao ga bona go kare o le motho wa tšhaba molao wa tseba re lefase le le ne le molao ene le ne le beng ba ba beileng melaotheo ya lefase le o tlo bona lo tse di diragalang di tlo fokotsega so ba ga baloi lo bona ba le ba fa difounu tša lena mama ke tlo le botša re o nyakela kae nna ke tlo le botša re o nyakela kae nna ke nyaka go palelwa ke dikile mara mo gontši mo ke dikileng modimo o fela nkatla ke ba kry-a a go tlo ba bonolo fela ke tlo logoga tsele ke ne le lena ke bone gore nna nka fitlha kae ke tlo romela koloi e tle ka thokoela a ke nyake lentšhe selo lena le lebaga ba lona e re rena re lekeng mo le bonang gore letlatla ja ntate moremi ya go ne bothata le dumeletse go ka tlatša fela se ke se nyakang ke gore go be le tlou ya ka gae mokgekolo go moya gae aida re mo kry-a riang a phela goba re mo kry-a robetse koko ga a boeng gae bana ba mo nyaka go itlhoboga go kaone go na le gore re no nyaka re sa tsebe gore koko o kae ke tlo le thuša kere mama ke tlo le thuša ke tlo tla gae ba ba tlotla ke tlo ba botse re bo dirang re ya go nyaka ge re fitlha gapela ge ke seno tsena ka gae go sa phurugo ka 8 o mfounele mama akere o mfounele mpotsiše gore ntate moremi re bereka jwang ke tlo go botsa gore go tloga mo re o bereka jwang ande setšhaba sa bolena se berekile ba lekile batho ba modimo ande taba e re santseng re ilokiše ko gore le seka tlhole dumela batho ba etla ka mola ge o le ngaka o tlile go epa ditlhare dingaka di ne di karata tša go bontšha gore di tlile go epa ditlhare ande ngaka e nngwe le ngwe ge e epa ditlhare e kokota mošate pele gore mošate o tsebe gore ka ko setogeng go ne ngaka o ke mokele so le seka tlhole sa dumela batho ba leno ba kry-ang ka mosego le sa tse gore ke bagamang ke tla le thuša yang ka mo ba boleleleleng re yela go ruma bo magolo re yela go ruma pele ke ruma ka baga maila re ne kgoro šila ga masela le kgonne le tlobinatek ye masango vulega masango vulega Masango,
go na le gantse walla go na le mosadi wa no wa mfela sepela ya mmerekong a tlhokofala lapa lena ka Masenya le ga gona boroko bana ba kitimiša ke dilo thokolo se ba balla ka godimo ga ntlo e direla ka mokgo e nyakang ka gona ba kae ba ga Masenya nke le duleng mo mamamo yele namlele bakomase batlala ka beleswe yele ntamulele bakomase batlala ka beleswe yele namulele bodimo bakomase batlala ka go aga lapa ga o fetsa go aga lapa gomme ba bošego ba tle ba teketle ka gare ga lapa la gago go bohloko go ba le bana o bone ba sa kgone go ka ba le tšwelopele e se ka tabeng ya gore go rata wena motswadi e se ka tabeng ya go rata ga ngwana e le ka go rata ga dira tše di šetšeng lapa le morago ba ga Masenya ke a bina mo mara ke a makala ka lapeng la bolena lapa la ga bolena le na le bothata bo bogolo ene bakhuba ga bolena ba tlhatlha ka ditsela ba palela ko go tsena ka gare ga lapa mabapi le tabeng ya bothata bo bogolo ba thokolosie ke e bonang ka seka sa 20 se se ketimang ka gare ga moo ba gore nna mmago Masenya a ke botsiše ditaba tate mogolo re ke le botsiše gore ba ga Masenya gabotse le nyaka ke le thuša ka eng ka gore dilo tse di le tshwenyang ke jaaka ga bolena mama le nyaka thuso e jwang ke tsebo gore ke le thuša kang ye mago Masenya o tshwenya keng nke re no bolela nna le wena Tokolo sa bolelang ka yona, o bolela nnete.
e tlama ka bakhu ba borena thokolosi e ke dimang ka gare ga lapa le e tla ka bakhu ka go tšhentšhišana fela ga jalo go lla ngwana wa bitswa go sello a re nna bakhu ka bare ge ba robetse ke a tsoga ke a romiwa ka gare ga lapa la gašo yona ge ke tsena ke sepela le katse ke tsena ka gare ga lapa la gašo ke eta ka tshenyo bana bašo ga ba le boroko bana ba gašo ba ne le dipelo tše e leng gore ba nagana go tetšeela bophelo ka lebaka la ditlaišego tša lapa lela la ga masenya kua ga masenya ga go le boroko go na le bothata bo bogolo ba ntho e ke dimang ka gare ga lapa ke mang a ileng a bona thokolosi ka matlho ke mang a ileng a bona thokolosi ka matlho thokolosi ke phoofolo e sekgomo thokolosi ke phoofolo e šomo o hlatla le yona ka lebaka la gore ba e bereka ka moriti thokolosi ba e bereka a re bolela ka moriti re bolela ka moriti o sepela le yona basadi ya ba tsenela ya ba babiša bangwe ba tshwenya ke dipopelo bangwe ba tshwenya ke di-discharge tša go gana go ema bangwe ba tshwenya ke sebabo sa go gana go ema bangwe ba tshwenya ke bothata bo bogolo ba gore ge ba santše ba tle ba feleletse e le gore ba ba le bana thokolosi ya senya e ba bakela moleko mogolo wa di-miscarrage ka mo ga masenya ka mo e ya bolaya ka mo ga bolena ka mo e ya bolaya gantse wa lla ore ke bolaile sello wa lla ore ke bolaile ngwana bolena wa weleng a le mmerekong o jile ke thokolosi e sepetseng ya mmatha ka moloko mogolo wa gore awe e le tladi ya lesetle e le ge e nyaka go bona e phela gobane ba e tsoša ka moya wa motho wa ga bolena le sentšeng le tshwantse mang wa e le swantse le soko le so wa e le tlaišaga ka mokgo wa e le seemong se le leng mo go sona batho ba tswela pele lena le boela morago batho ba tswela pele lena le ya lla lapella ga bolena ge go santse go tletse dibotse go tsena le no lapa širi ge ba re go le modiro tente ye be diriwa le hile le makhu a makae mama ka 2000 go robetse papana a sala ke bašimane ba butia ka morago ka kgwedi ga e fela mo ngwageng mo kgwedi ga e fela gore bala butia ka wa mathomo wa bobedi ya emanyana ga tloge mo gore bala mmaka ka 2015 a sala ke ne re nna le malome na a sena lapa ra itlhokomelela yane ka rena dikgaitse di tsa ene di robetse ra boloka malome ka 2017 ka 2019 ra boloka abuti ka wa lasbon go tloge mo last year ka November mokile abuti ka o nagile kae mara street band mara a itse gore bana ba gago abuti ka o no re ha tswa pension a itse gore bana ba gago a tlhakatlhakana a ba tseya ke bombetse a re shia ka February last year ra boloka abuti ka o ne ra hile lena ko mbadi ka mme ra boloka sello o ena ga ntse wa lla ena ka mme ra boloka ena sello o ka December tsa gore re ja maikomola ngwaga ro tsa go ile ka mo ba robala ena a re tsena mai a one wa nembetri mo re nyaka go bereka mo kompagolo batho ba re ka sieme ka dipedi
thuša ka go ba berekela motse maina fela ba ga Masenya ke nyaka ba ye go dira koša go na le bothata medimong ya ga botate ba e leng gore badimo ba gona ba ga bo papa go bona ba lla mabapi le tabeng ya se se diragalang ka lapeng le lapa le le fetša ke letswa lapa le le fetša ke mokgwa wa thokolosi ye e berekišwang lapa le fetša ke moleko mogolo wa mothebolo ka gare ba ga Masenya ka jwale ko ya ka kua gae ke ya go tloša ntho e le tshwenyang ge ke fetša go tloša ntho e le tshwenyang ke ya go lefa koša ya ka pele ke tlo ta kua ga bolena ke nyaka go bina ke nyaka go hlomisa gare ka moka ke bina ka kua ga bolena go na le ntho ke nyakang go e fitlhelela ye e leng gore badimo ba mpotša gore ngwanaka tšea meropa o ye ka lapeng la ga Masenya o ye go hlomola motlwa gobane ba kgorwa ga Masenya o a ba kwa makua ba go botšang ngwana gore ke a makanya ga le nyalwe le ya hlokofalelwa šo o iletše go a bontšha gore lehu le gona le ya phela šo o iletše mosadi o no wa sepela a eya mmerekong tu ya ba gona go fedile a hlokofala go bontšha gore go ne tadi ya lesetlha go ne mothebolo ka gare felo fao sello wa lla banna gore ke lapile go berekiša ke batho gantse wa lla gore ke lapile go berekiša ke batho ba ga Masenya emelelang re boneng gore re ka dira eng re lontšhaneng le ntho e leng gogo ntho ge ke e lebeletše e tlile ka motho wa mokgekolo ene ko wa leloko fela mokhu ba ga bolena ba re ke tle ke bone se se leng ka gare ga lapa la ga bolena ke bone gore nka dira eng le tlo tshwenya ke mafele le tlo tshwenya ke ditšhita dingaka le tlo tshwenya ke dikatse le tlo tshwenya ke magadima le tlo fetša ka bolena le sa kwane gobane go ne le metsi a lagakwa a ba berekileng ka mo lagare ga lapa ba nyakang go bona ba laga ka ntšha lešata le sebela ba leo le le kao le le ka ntshwenyang mara fela se ke se bonang le swalane so fela ba le bereka ka moleko mogolo wa mokgathala ba nyaka go bona lelapa ntho e re bolelang ka yona e šele batswadi ba lena ntho e re bolelang ka yona e lapeng le legolo le e leng gore ke la ga bopapa go lena go ne bothata le ka fao go šetše mang ka lapeng la bolena la ga bopapa borakgadi ba feditse bopapa go ba ile lapeng la ga bopapa go ke mahlomo lapeng lapa la papago ntho e tšwa e le kua ga ga bopapago e ya bua e tsene ka gare ga lapa lefe la papago e a fetša ge e tloga ka gare ga lapa la papago e ya go tsamaya tsena malapa ka mokana ga ona e bolaya batho ande ntho go kweša bohloko bakgekolo ba ba rile ntho ba robetše jale e sweriaja ba le berekile solo lena ba le berekile ba bitša maina batswadi ba lena ba le letšwa lela le rothota mo e leng gore le fetša le lena e re ke tla ka gae mama ke nyaka go tla go bereka botsola ke nyaka go reka ntho e le tshwenyang ke nyaka go nyaka mo ba le berekileng gona ke tswalle ke boe ke le tšea ke le hlapiše ke le thekge le bega botse re organizeng go be le koša ka mola gae re ye go bina re tsoše badimo ba bopapa go lena lena bothata bo bogolo bo botlang a ke nyake go hlokofaleng ka masea a ke a bonang a tla a feleletša fetile re nyaka tšwelopele re lapile ka go boloka ke kgale gane le sentšeba ke tla le thuša ke nyaka koša kako re ka e diraneng re tla di-appointment ke kgopela le boneng tate le kwa tsipa ka mo nna ka mantaga ke tlo tako ke tlo bereka motsola mantaga ona o ke tlo tako ke tlo bereka motsola bakhu bao ba ba bolaileng ke tlo takua ke tlo ba bereka ke nyaka gore mohlanke ya go bina ka mola bakhu ba le ba be ba dutse gabotse re kwe diphiri ka moka tse di diragetseng mola ga Masenya gore go diragalang le ka se boloke ga kaka a go kgonagale le ka se boloke ga kaka potšo kore ge mme a tlogela šela lela lo apara ke mang no le kweša bohloko ba gešo go šetše lena le leso le šabalile no makua ga bo lena a šiana ka kgoditše kae wa November ra boloka February ra boloka May last year hona a re ebile November ya 23 24 ya ba February May ya ba December mo fitile re bolokile 3 after boloka ka November ya 23 a butiaka no batho ba fela ka molapeng setšhaba sile badimo ga ba šala ba re ngwana ka rwala meropa
o ye go thuša ba ga masenya gobane ba sokola a ba di dire a gone lapa le le ka kgotlelelang mahu a maka ene le bana mara sa go kweša bohloko nto e ja le lena jala ga gone molato ke tlo le thuša yang ka mo ke nyaka gore ntate re kwatsipa a bolele le lena ba ga maila ba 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 jwang ke tlo ba alafa ba ga maila ba ba sokolang ka mebereko ke ba ofara gore ba tle ba hlape ene ba seke ba hlapela ka gae a ba tlogele dipula dine metsi a seke nka re ntšhentaelo wa go hlapiša ba ba ga maila re seke ra hlaba selo re seke ra tšholola madi gobane batho ba ba berekile ka madi wantse o ya go ba hlabela kgogo ba hlapiša ka yona o tsoša meleko yela e leng gona ka mo kgorong ya gabo bona dilo di thatafale go feta tabeng ya sedimo ke ba boditse gore santse ba o dula fase ba boledišane bakgekolo bale ba tloga ba ye kua ba ye go dula le mokgalabo wa bona gobane tate o bolokile le tatage go tla ba boima go tloša motho gauso le papang ke tloa go dula fase le ba ga maila re beakanye dilo tša rena balwetši ba ba leng gona ke rialo magageso tabeng ya kalafi tša ge motho a bajwa re alafa malwetši ke bereka le dingaka tša sekgowa ke bereka le baruti ba porofeta ge motho a bajwa a mpotse setšhaba tlogelang go dula le balwetši ka mogae ba re mola ba bajwa ba lepalela e be gona le batšišang ke bereka le didoctor tša sekgowa mahlatsebile nkadimeng o botšisetšadi ko mmapologoro dr stanley nkadimeng le yena o bereka le re thušana le yena ene oa ba thuša batho ba fola go ne le malwetši a nyakane nna kwa le ka ge ke le ngaka ya setho and then go ne le malwetši a nyakang batho ba sekgowa nna kwa le ka ge ke le ngaka ke tlo go advisa gore bona gore o fola a dirie so ge ke fetša o ye mo go so then motho wa fola motho gore a fole mabogwane go nyakega nnete go nyakega motlholo a go nyakega nto ba reng ke motlholo go nyakega nnete onkwešiša ge motho a se lemetse o tlo moriang o tlo mo fa 20 liter ka moka go raeno ke ra o tla kuka legapalela wa reno go fitlhelela tsena mo mmeleng mago a kgona go no hlaba ba mo fe metsi and then ga ne thokolosi doctor sekgowa e ka se tlhapiše motho thokolosi go nyakega mabogwane onkwešiša ande ga motho a ne moyo montšhi wena mabogwane o ruta ditaolo go nyakega moruti a mo rapelela gomme a mmee ka mogo go nyakega mo porofeta molaita then a loka be ga botse so nna ke berekišana le batho bao ke bolelela lebakeng la gore go mangaka pa le banka ge go ne bolwetši bo bo tsebang o le ngaka ya setšo sešie go mpotša gore moremi nna ke le ngaka mammang ke tseba bolwetši ba gore and then nna ke le ngaka moremi ke tlo tseba gore ge ke gahlana le bolwetši ba gore ke gahlana le bothata nambile ke ya go founela ke re ngaka mokete molwetši ya gago šuka mo a ke mo romele mo a fola re nyaka go phela bophelo ba gore re seke ra jalana mona gobane go jalana mona ke go gobatša setšhaba sa gabo rena se a fela ka lebaka la mona motho o no swara molwetši le ga a bona gore motho wa mpalela mara mo swere gore wena wa mo alafa wa mo kgona mara wa bona gore ke a pallo jale ke nto re sa enyakeng bo magolo bo balelang go dithuta ditlhare la bona mathata a everyday re bolelang ka ona mo dikošeng le seke a tšee gore ga ga bolena gona ene ga ga bolena ba sokola go feta ka mokgwa batho ba ba sokolang so ka kgopelo ka mo kgopela ga nkwa ke re magolo di yallang bongakeng ba lena se feleng pelo bongakeng ba lena ngaka thuto bongakeng ba lena le tlo atlega dilo tsa lena di tlo loka di tlo ba ga bona ge motho a re ke palela ke go bereka ke mothokolosi pula e nele e tlang re di alafeng ditokolosi tseo di tlogeng le berekeng ene banna ba ba berekang ba seka no re bantši ba bereka ba re palela ko go nyala wa santšhe tšhelete ya kgwedi o ye kua ba go kokotele ke bona lenyalo le wa operator case ye e leng gona ka gare ga lapa bangwe le na le di-generational case tše di leng gona malapeng a boleng solo tse o sante re ditlo bana ba sekolo yang sekolong le tlogeleng go tlhole re ba tše dibuka ka ke palela ko go bana nka le baleng dibuka ga gone taelo e tlo go phasišang nna ke le ngaka ke tlo tloša lesisi wena o ye go bala ntene o phasa ande buka ka se phase o sa eduleng so bana ba sekolo e tlang re le šireletšeng fela mabapi le tabeng ya magadima a bethang mabapi le tabeng ya mathata a mantši a leng gona kane dilo tša lena di lokeng di beng ka botse setšhaba ke le šia ka mantšwa setšhaba sa ge se tsapalbanka le dinaga mabapi ke le šia ka mantšwa
tlogelang go bea balwetse ka gare ga malapa a ga boleng le re mola motho le mmona gore o padile and then le gapeletse go tliša motho mo go rena go ba le iše motho sepetlele le tlo fetsa le re sepetlele a se bereke le tlo fetsa le re mangaka ga a bereke le tlo fetsa le re baruti a ba bereke le tlo fetsa le re baporofeta a ba bereke ge molwetse a gana go ya sepetlele botšiše mo go nna ke a tseba gore ke santse ke direng ge a ne lefofonyana ga makweng a ke re makweng o bereka ka mafofonyana ye ee wena ba iše ba mafofonyane ba tata go wena nna ke taba thoba maoto so nna ke a leboga ba ga maina re o dula fase ra ba nyakela taelo ba ga maina ba fola ga maina go ba le tswelopele ka mo gare ga lafane ba ga mabena ba ile ba nyaka go tseba taba sedimo sa ka bo bona tate mogolo wa bona gore o tswelela kae nka se phatlalatše taba le maatla a sedimo sa ka bo bona setšhabeng ba ga mabena le tlatla ka gae ke tla bitša makweng ra dula fase ka le botša re sedimo sa bolena setla kae ge le nyaka go phasa le bolela le modimo wa bolena le tie maatla die kae nto e santseng re dire ya mathomo swantse re time lešata ka mo mathata ka mo re nyaka tswelopele ka mo ba ga mabena nna ke a leboga le o tla gae ka boledišana le makweng taba tša bolena tše di ka se di phatlalantšhe mo gobane le agile mo and then ke tlo fetsa ke bolela ditaba tše di seng ka tshwanela go ka bolelo so le o tla ra dula fase ra bona re bereka jwang nga ka makweng ke a go leboga ngwanaka le go sasa ba ka mokana ga bona o ba riele jwang nga ka makweng o be le kgotlelelo yo o neng le yona mogala bo o ne mengwaga metelela a thosa kua go wena mogala bo a modimo šo ikgonole re ya mo goroša a ke lemoše bomagolo go goroga go bohlokwa se ke lapola ke motho ano re mo o leng a ba go direle tsona wa e badimo ba gago ba sa go botše ke ra ba gago wa e ba sa go botše wa tseba go ka ba motho a re badimo a ba go direle tsona e tla go go thwasiše o se ka re ge o fitlha go yena wa re ke jele nyoko a re o tla go parola a thoma fase papa a ke re a wa dia tsona a ke re ge ntlo o swa yaga ga botse santse o iphušile o e thoma fase ka foundation thoma fase o goga badimo o re le lebeya o thome fase and then o bontšhe gore ba le o dia diphošolo wena matome o moago o ka phošolola godimo ga ntho e tla godimo so a go kgonagale jale ba bangwe lekgatla ke gone gore ba no le parola ba re a bo le lokile ba lela sepela jwang nambile di lokile gore re mose motho o le a thomileng ba ria tsona nka le wena o mpheleletše gape gore re o le a thomileng ba ria tsona ke re wena wa mpheleletše gape ge e se tsona a re thome mathomong maina re re bomaila mona ba bola ko go gopelela o bina mo o ewa ore tate mogolo ore tate mogolo go a bone gore o polekeng ke roma abo bana re tlhompheng mo tate mogolo a rena papa go lebo re na le bothata ba gore ge re phekotse batho dilo tša bona a di šale morago ke kgopela le tšeeng difounu tša difamily ka moka tše di tlileng mo and then mo gare ga beke ke kgopela le ba founele le ba botšišo re thušegile na gore o a seng a thušega re kgone go tseba e sa le nako re mothuši mo magolo re creatile di-group a kere le seke la makala ba bangwe le fitlha kua gae ba le changeke ka dikamoreng manyubono ka gare ga manyubono 0 to 3 months ka gare ga 0 to 3 months 3 months to 6 months re go iša mo go tshwanetseng gone then o molo mongwe ne le bagage ke ne le baka kere la botlhano le lengwe le lengwe ga ke sa bereka a ke bereke balwetse ka la botlhano ke ya go dula fase ke nyaka go ba le nako ya bo magolo ba a ke re batho ba ke ba amogetse kare ke tlo ba thwasiša jale go santse go be le letšatši le tee ke le kgethang gore ke ya go bereka bo magolo ke rela re ge batho ba itla kua ga e la botlhano ba seke ba makala ba re ngaka ga a bereke le kgone o bereka ka bo magolo batho ba ba hloka nako aka le bona ba hloka thuto yaka batho jale ka rra go bona bale la botlhano le lengwe le leng bo magolo go thoma fru go fitlha late o molomong ke nyaka a sware kikagaga ke a leboga nga ka makweng tla re lebogele re leboge ba ga makweng ge ba kgonne go bereka mmereko ka moka
papa go le bontate le kwatsipa ke kgopela le bona ba ga maila tse dintšhi ke tlo di feleletša le bona ra bona re bereka jwang o ka engaka makwe e sa le nna gape ke rata go leboga manaka bo magolo le ba ga mapena godimo ga mmereko o dirileng wa go tshwasiša mapena o kae mapena ore mapena ke lebogile mare ga dingaka ka moka mo lefaseng a ke re mo dr jas mroka mo lefaseng o kgethile go tshwasiša ke nna jale ke re ke a leboga o ntebogele le bageno godimo ga gore ko go tshwasišitšeng le setšhaba se se re thegang ka mehla le ka mabaka ke re tswelang pele le re thegeng ba ba ka moremi kgopela o se buantašatabe ke se ke leng sona ka baka la gago gore batho ba ntsebe ko wena se ke se dirang mo godimo ga batho ke se rutile ko wena ke a leboga kgopela ba ka gae batho ba re lebogele ba be ba rete le ngaka ya bona mabene amen baba oyi-one wa kwamabhena azokuthokoza balobeka msongwana kabangirhari oyi-one wabazosithokozela sithabisi akwamabhena khethane omunye wenu azosithokoza isitshaba nakakwazi ukubonga nakhona uzawuba arahe khulu sithanda umuntu okwazi ukubonga kakhulu sithe munye wangapha ngekhaya azosithokozela isitshaba ivakatshi zethu umnakwethu ukhona ya okay ngizokuba uzokubo eze ngapha okay bathungayo ingena mkhulu okay ya basho omunye oza kuthokoza omunye lo oza kubonga akube njalo mkhulu akunakinga ngiyala sizwe siyathokoza bangemtshade bathokoza ya bathokoza isitshaba esizela isitshaba esiletha umfowethu la azogoduka ngisuthu bari kuhoroza sinithokoza khulu inyanga zonke ezimthwasisileko siyanithokoza bakamangweni nabakwamreni ngokubambisana nimthwasise umfowethu lo ngibonga kakhulu nokumbeka ezingeni elirehe naye mdabe rehe njengoba nimbekileko so ngiyathokoza thokoze khulu nabezimu bethu ngibathokoze nabo ngokusibonisa ukuthi ngibani kosathwase ngapha athatha into zabo kakhulu ngiyathokoza bakwamabhena sithokoze ndabezitha bayede tati ikomo nasi ikomo ngerasomlokoto ikomo ngerambutuma nenkomo zayo ayahlabi phasi ihlabe ngempondo zayo bathi kumakhosoke umntwana kampedlengane umpedlengane ngamarhata wekele izwe lanaba bathi kumakhosoke angekhe abusa uzobusa mhlazana bamhlabela ngamafutha ngabilibovu ayela bari kithagale baikepela mhlana ikepetsi waikotule mhlapha golema ke mathagane bari o tla tsatsile mobu o thunyang ke butuma isikwekwe sakobingweni azange sabingelwa mlera sekosini ayela bathi kumbulawa wadawula iinsimbi zamakhosi wadawula iinsimbi zamabhulu angisafuna ukukhuluma kakhulu ngiyayibonga ndabezitha yede
ede ndaba ezinhle